me costaría nada, la verdad. Si quieren lo hago, Si quieren le toco la puerta a una empresa y le digo, ¿tienen ahí una lavadora para sortear? ¿Les interesaría? Una lava... Una lavadora, un carro también puede ser, chicos. ¿Qué es esto? Puede ser de todo, por favor. Una secadora. Un Tesla.